E assim, seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Força, a energia que tu tens. Hoje eu tenho um prazer imenso de receber ali Bozons, não tenho conosco ali Mito Cascasa, ele que é cantor, compositor, promotor de evento, boss mesmo, não tenho conosco ali Mito. Mais um vez é um prazer imenso ter ali na. Boa tarde, boa Pode noite, Bem. bom dia, qualquer hora que nos ouvem. É um prazer de volta a casa, meus parceiros da cidade. É um prazer receber esse convite, te agradeço. Show, a torna a volta. E nós. Tu gosta de ser dentro do casa, dentro do Luzano. Sim. Assim que nós mudamos ali, perto de casa, acho que Deus atenta bem mais, em visita. Mas que as caras, quinto andar ali, custa para subir ali. Nunca foi fácil. Que foi fácil, não. Que vos juro, mas não foi fácil. Nossa própria música foi para mandar nós para e-mail, para morar. De mais pouco, só uma sexo também. Você vai sentir. Yeah. E agora, tu não fala de música tipo gozo, que muitas pessoas falam assim, muitas pessoas estão fazendo, que você entende que é tipo gozo, que torna um hit também, muitas pessoas pensaram, estão partilhando, estão curte, estão enjoy com ele. Contar um bocadinho desse tipo gozo. É que você está falando. Esse tipo gozo é tipo gozo do Brasil ou é tipo gozo mesmo que. Não, tipo gozo é tipo que você está falando, tudo exagerado. Por exemplo, é, não sou tipo gozo. Por exemplo, se está só um ali, se está só um de que ali nunca está tipo gozo, basta cinco. É tipo gozo, só para nós. Porque ele é tipo gozo, mano. Você nem, aquela expressão lá. Você não faz, tem mais de 10 mulheres, você só traz homem. Eu, mas aquele é tipo gozo. Por exemplo, você está num festa, você tem 10 garrafas na mesa, rapaz tem um. Aí você tipo gozo, aquele é gozo, aquele é chuchadeira. É tipo demais, é tipo gozo é aquele que significa. Aquele exagero, né? Aquele exagero, aquele festa, aquele gozo, aquele gozo da vida. Não é tipo gozo de outra coisa que pensar, outro pensa, que pensa. Não é tipo gozo de Brasil, é tipo gozo significa é, tudo exagero, tudo que é demais, tudo para demais. Vira que ainda vive, é tipo gozo. A viagem, show, é tipo gozo, é chuchadeira. Tipo, yeah, a lavandinha, dentro tudo à vontade, é tipo gozo. Restaurante, tudo coisa, as cabanas, minha vida é tipo gozo. Você tem festival que está fazendo tipo gozo. Então não também naquela mesma linha de música Deus levantou assim. É quase igual, mas só que é, Deus levantou assim, você está falando mais de tipo, ele é bom, só tá ganha, só assim. Que assim não gosto. Em vez de estar levando só show toda hora, viajar toda hora, você entende? Não, o povo põe boca com os espaços. Então eu só vou querer, só vocês boca. Por isso que vem, só vocês boca. O boca foi Foi sim, difícil. para e, e foi assim que só essas vacas surgem. E daquelas críticas, e o padre, de muitos alguém, show alguém, por isso que influencia. Ocultando o fracasso na sociedade. Show alguém que teve aquele vida que ele vive. É que alguém que se toma na boca. Você entende? É que alguém que está na boca. E tudo está na boca. Se pô vive, vira para falar assim, oh Deus, Deus, assim, está ganha bem, está vive bem. Tudo está na boca. Acabou culpa vitória de outro alguém. Acabou culpa felicidade de outro alguém. A minha felicidade é para Deus levar-me só assim. Eu continuo a levar só assim, com saúde, com família, na sabura, só está ganho. E o ganha show? Ganha, tchau, sim. Com aquele dinheiro que você está comprado, aquele dinheiro que ganha? Tudo isso. Está fazendo tudo isso, tudo isso. Tudo. A boa, o Deus, tudo hit que lança cata tchau. Desde mais jovem, desde coisas. E dinheiros, dinheiros de que hits lá, durante a pandemia, quando acabava aquela obra que comprou. Yeah. Jambava já. A lembrança bafa, não. E durante o 2 anos. 2 anos a Portugal, para viver direito, para comer, para. Paga renda pa pa sta dretu i kel dinheru djuda txeu. I bu xinti un dekadênsia di mitu nes novu jerason li? Nau, nau, pamodi undi N bai kriansa kre-m txeu, minizadas kre-m txeu, alunus kre-m txeu, tudu kamada kre-m txeu. Undi N bai es ta adimira-m, es ta ben tra fotu, es ta pidi autógrafu, es ta Es ta txoma-m, karus ta pasa, ta buzina, nada ka muda. Na internet, munti love, tudu kuza, nada ka muda. Úniku kuza ki muda é sena di óra ki bu entra na mundu di iventus, la bu ta xinti go un ikilíbriu, la bu ta xinti un prigu, pamodi txeu artistas é ka umildi. Txeu artistas é ka umildi ora ki kel bes ki es mesteba mi pa skrebe, kel bes ki es mesteba mi pa feat, pa mi sta na moda, sta na auge. Nton, ma gosi ki N sta li, es ka sta ben buska-m pamodi promotores, mesmu promotores as vezes ta ta ser inveja ô é algun sisma ki es ta poi na ses kabesa. Pamodi ó ku entra na mundu di faze festa grandi ki N toma un rumu pa el, por ser un enprezáriu, e e bu ta kore txeu risku na bu karera, é ka pamodi dekadénsia nau, é kel-la ki é covid tanbe. Nton, na kel sintidu, logu foi un pirigu. Bo tendu un empresa di bo ku un marka di kel di kel kalibre la. Se marka é kela pamodi mi ora ki txiga idadi ku kes vei o o idadi nha pai nka sta nkanta rap ten ki tene nha empresa pa njera pur isu ki mi sa ta juga fixi pode ser ki seria un atrazu un pikenu atrazu na nha karera muzikal ma Mi sa ta forma un inpreza, el ainda gosi N txomadu pa faze mal pa Kau Verdi na Brazil, dja lansa mas un marka ki txoma Munti Minis, el faze ba faze na Inglatera, N ta faze mal pa Kau Verdi Luxemburgo, dia 14 ta bai faze na Fransa, dipôs N ta ba faze la na Suísa, agora pa já já ta ben aranka pa faze Santiago. Bu tene Santiago pa faze amor pa Santiago, dipôs amor pa Santiago la Vandinha, na Portugal. Nton, e si produtores ka sa txoma-m pa show, N ta faze nha show. Faze própi di bo. Pamodi go, produtores ka ta txoma pamodi é un kuza ki ka ta da pa intende, pamodi mesmu si bu ka tene múzika na house, óki bo é un lenda, bo é un lenda, bo ten muntis tipus fãs. Kel mininu ki éra Di 5 anu pa gosi e foi nha fã. Sima gosi ten muitus mininus di 5 anu ta obi nha múzika ta txoma-m ta fla, El Mito! El ainda gosi li ti di loki N ten 50 anu, 50 i tal, el ta ben tene 20. El ta sigi-m, el gosta di mi. Tudu sta na mi pa mi pa ba ta faze múzikas puzitivu tanbe pa N trabadja. Ma e. É kela, produtores às vezes gosta privados, pa gosi câmara ka ta ka sa faze festival mo antes, gosi câmara sa ta da promotores, promotores munti des N ka ta atxa ma é promotores, ten ses dinheirinho, ses connection fixe, Então es kria um es ciclo. sa ta faze, mas ka ten curso de um produtor, o produtor ka pode, bu ka pode faze um festival na cidade velha, Depois foi la kebra kanela pa al mesmu artista poi é tudu pertu. Nta fika txeu saturadu. Depois faze la São Domingos depois la órgãos igual pegadu só pode sta na moda sabe depois foi la Somada la Tarrafal pegadu igual mesmu cartaz é mesmu algen di praia di tudu ki sta bai. Ten ki ikilibra, ten ki varia, ten ki varia senpri, memu ka meste ser pode sta un artistas, ten artista ki pa mas e ka sta na auge ten fans, sabe? Ma gosi fika ta pensa kenha ki sta na auge ki sta ta toka po txiga po txuti na tudu kes festival li, kes artista la propi bo ki sta na kabu des. Sa ntende la? Nos tera ten txeu ki ten txeu ki organiza inda en jeral. Ba, kuza ta kumesa la na kaza, bu si kaza kuza ta kumesa na kaza. Kuza ta kumesa la na kaza pa povu pode iduka, sinon ta konplikadu. E meio que lá, tendência, tendência também sta diferente, minizada gosta de só bran bran, é só música de bran bran ku ku kuza eu sabe. Também a mi dja N ten povo dividido, mi se N canta bran bran e N ten kel otu fãs ki konxe na studa. Ki konxe-m komu un artista asi, ba ki so kes otus gentis es ka ta axau sa el ta ser. Mas mesmu kantandu bran bran bu sobi uza bus palavras, bu ka ofende Ya, ningen, N ka ta, N ka ta uza uza palavrons, palavrão. N ka ta konsigi propi uza nun palavrão na na músika, N ka ta konsigi. Pode bota piada, gosi, kotada, watch watch. Ode ode. Kel parti la. Watch! Ai! Yo, bu sabe ma nin pikena ka ta konsigi fla-l mo mi. Ninhun ka ta fla. Tenta más di 10 mudjer ka ta konsigi faze-l mo mi. Kel briu, ta fla, faze kel briu mo. So pa fla, ai! Ka ta konsigi. Otra vez, ai! Ah! Nton ninguém na stúdio ka konsigi fla kel-la. Ninguém, mo. Nem na Portugal, nem li. Xii. Ba ya, músika mi ku Davis di Prego Prego dja sta na tudu plataformas, sa ta kurtidu txeu tanbe. E da pa sa ta kurtidu tanbe txeu bu parti, kel bu parti di Ayla sa ta. Ya, nos tudu da bon flow la, nos tudu trabadja fixi, foi bon vídeo tanbe goi. Ya, nu sta di parabens, ki povu ta tomal di di un bon jetu. Watch watch ka nada negativu na mundu. Watch watch ka nada é ka nun krimi. Watch watch é tudu ta watch watch. Nton ka ten nada di mas. Nada di mas. E kel parti, tu na lembra kel parti? Ka sa kanta di droga, ka sa kanta di pistola, ka sa kanta di mata, ka sa Sa kanta di bargadjada, xikotada, watch, watch. Watch, watch, dipôs ta fla kuzê? Ai! Mas antis kel múzika li splodiba, sa ta spludi na mumentu, houve un parti di un vídiu di Botakai ki txeu pesoas faze meme ku. Ah, kel vídiu di kai, kel é nha krus, kel é seba, é seba, ka ta vive sen mi, seba ka ta vive sen mi. Foi seba ki filma, kuzê ki kontise? Ka ta, nau, el é tra na dia di Maruka Gato ku un nha amigu ki staba la na vídiu ki ba pô xixi. Ah, ok. Si rapaz pensa ma ses poi ma ta, ma é bon pa marketing. Di di kel mundu Ki nu sta gosi. Di kel son, di kel mundu ki nu sta. Se ba odja, tra print, ba partilha, faze zoom pa parse, ya, mi ta, ya, el ta kre distrui-m, man. Txeu dura ta tenta distrui-m, ta tenta kaba ku nha vida, man. É un algen mau, man. Se ba runhu, man, ka ten noson. Ba ku ken ki kre, dana ma ta pô la di riba, e da di gatu. Ken ki atxa ma se sangi da kual ka buska-l, Ya, kenha ki ka buska-l, el ta pô-l la di riba. Kenha ki, pur izénplu, mi N ka ten medu del, sabe? Mi óra ki el fla-m, sénpri ki el fala di mi, N ta ba difende. Txeu algen ta konfundi ma N ta sta na disparati ku el na neti. Nau, ami N ta ba difende nha kabésa, purkauza ves el ta izajera. N ta entra pa fla-l dos kuzas asi, mas. É dura N ka entra ku algen blokia-l pa tudu ladu dja dura nu ka kontakta propi e dexa-l faze kuze ki kre dexa tudu na mon di Deus sabe E ta manda boka na nha amigu ta manda mensaji ora ki faze live ta koba-m e ta ora ki faze kes meme la ku mi ta manda mensaji mi Marta mi nha boi mas so mintira yo se nha boi ta po la di riba ma e poi la di gatu ma e ta poi tudu algen. Ya, pa mi tanbe N gosta di kes kuzas bunitu tanbe, sima es tudu tene. N tanbe N ten familia, N ten tudu, ya, N ten amigus, N ten vida, ya. I kel kel vídiu, bu fika txeu preokupadu ku el ô nen ku el? Nau. Kel vídiu la N staba la na otel juntu ku Tininhu, so ta toma robô, toma aula di robô. N dja por sima, mi N tene robô, N ka sta frigadu, N ka sta frigadu nen ku xou mutu xou, xou. N tene 3 robô, 3 robô. 3 robô, li fásil. Como sta dentu kel novu tendênsia di ganha dinheru. Yeah. I ke, i ke, i kel vídiu di sima nu sta fala na parti di Sala gravason. no ter sabi ta kumi ta bebi ta oe ta ri ta ri so ki povu kel publiku di sidadi es é atrevidos sério ta djinti oe a otu é 40 mil view bu ta odja mas di 800 gosto ma bu ten uns 30 ta la ta manda boka Ten monti algen, kes 40 mil algen, sa ta oia ma ta fla, Yo, xa N ka mete nha vida mito, xa N ka kuza, poi, pode kontra ku mi, pode manda-m boka, e pode ba entrevista, mas e ten ki skrebe, mitos, mito tanbe sta tronkadu, mito tanbe, pô, ela kre dizer, artista ta kai, e, abo artista ta mori ki fla ki kai. Kuze ku ta atxa di CVMA des 10 anu, kuma ki su ta odja? E kel ki sa fla, papai Julito ta na volta. E subi palku, e kel paxon nunka ka ta kaba, e kel ki sa fla. La, CVMA es anu e ka sta mutu brusku. Txeu algen ki sta la merese, ma txeu tanbe ka merese. Mas E ken ki e. mesteba staba la ki ka sta. Ami ta txoma Rods Devia ka pamodi txada, e devia staba pa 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 rabulisu ke faze, pa trabadju ke faze, pa sforsu ke faze, pa susesu ke faze. E ba varius festival, mesmu sabendu ki se musika ten alguns kuza pikanti, e meresia baba na Afro. Afro House? Ya, Afro House do anu ku. Kolaborason. Ku kal múzika ki bu fala? Pripara. Pripara ka uza nun palavron. Pripara ka uza nun palavron. Nton nu merese ba. Ya. I muntus rapazinhus tanbe di fora ki sa kanta funaná, e ka pensa pa es es di fora mesmu, es é fraku. No, es é rapaz so bon, ta ka so bozon. Sonha bai so bozon. I gosi fora ka ta izisti mas. Kel la kaba ka ta izisti mas. Repara bu odja gosi fora ka ta izisti mas. Bu fla Somalia di fora o Tarrafal o sidadi nau kel la ka ta izisti mas. Kalheta nau. Kau kau ya muda. Kuza ya muda txeu. Tudu ten grandis festivais tudu ten tudu kuza. Nton ma é alvês. Yo, kabuverdianu meste dexa kel kuza di grupamentu, di di amiguismu, di manha, di kambalaxu, di Muita algen meste ser algen puru, ntende? Konplikadu. Dinheru ta poi algen segu, muita algen ta poi muita algen segu. Ta muda muitus pesoas tanbe. É, gosi li, N sa ta salta strada. Awa, bu nos rádiu gosi fika la di nha kasa. N ka pode salta strada. Pega un na karu, ih, dinheru é karu. Ya! N fla sin, ya! N ta iba pa taxi pa ka, nen 30 sigundu N ka ta anda di nha kasa pa rádiu. Ba, se uma vez ta bai, N ta bai skampanu. Nos restaurante la, bom, di nha casa pa Campana também. Mas Você quer roubar na táxi ou na Rapaz ta passa na casa. Ei, dinheiro é cá. Bu ka sabe mais. Cabo-verdiano, e pouco artistas que são humildes. Artistas para para judô, só se está na house, que está chamou para não sei, que está chamou para para fazer trocas de serviço. Pa fiti, dipôs ó ku sta li di baxu es ka ta ben, skese, es ka ta ritribui. I bu ta xinti isu senpri? Não, xinti senpri. Bu ta odja li, awa li, awa kantu bozons ki N ten ki dja txoma-m pa fiti kantu N sta na auge ki gosi N sta li ka ten buska-m. So ben buska-m é konplikadu. Ten ki da bu luta, tudu kuza sta na bu mon. Jay-Z fla bu ten ki kridita na bo. Tudu é na bo ki sta. Si Deus dau talentu, si Deus dau kualker don ki Deus dau, tudu é na bo, bu sforsu, bu kaminhada, bu trabadju rixu i foku, bu ta konsigi tudu. Ya, agora ten kel otu povu ki é puzitivu, sabe? Bu ten, ten un 50 pur sentu povu puzitivu ki ta, é ka tudu povu ki é igual nau. Konxe algens puru. Ma públiku se ba nin e ka puru. Ninhun nen se públiku. Tudu negativu. Tudu negativu, pesoas negativus propi. Kes ki ta sta na live ta koba-u, bo ki povu ta koba artista yo. Abo ki se, abo ki ta koba bo. Nau, konplikadu. Na Merka ka ta izisti. Fãs ta koba Rihanna, fãs ta koba Chris Brown. Nton é ka fásil. Tudu negatividadi. Ya, é konplikadu. I bu ta tene un projetu tanbe bu fla un EP ku kre lansa ki so di afro. Ya, EP, EP tipo gozu. E pabodi tipo gozu sima N fla bo, tipo gozu é un projetu. Un projetu. Ya, é un EP undi ki ta ben tudu kes Músicas di festa, di watch-watch, di di sabura, di di comédia, ten música, ten kuzas funny tanbê, sima kel watch, ai, é kuza engraçadu, bu ntende? E e kuzas, kel-la ki é tipu gozu, un projetu undi ki, pur izénplu, N pode faze un un bai na Guintes, N for pa faze un edison di kel-li tipu gozu. A minha nha sonhu era faze tipu gozu, o ti inda é faze un festival tipu gozu undi ki ta ben tudu kes komedianti, Salamita, desdi di José, di Filgi, Nito Tareza, Oracy, Panki, Seba, pa tene nun konjuntu. Es tudu, Sem Pressa, Tikai, Levi, tudu, tudu. I inda ku otus artistas mosturadu. Kela ki é Tipu Gozu. Festival Tipu Gozu era si. Tipu Gozu ten monti projetu la dentu. É kela, pa povu ka sa konsigi kunpanha-m, ka sa ntende-m. Mi N sta la, bu sabe. Povu ka sa konsigi kunpanha-m, infilismenti. É tristi. Acho ki kela ka ntende kuzê ki é tipu gozu, é konplikadu. É sima na tenpu Deus leba-s asi. Ya, N kre pa Deus leba-s asi pamodi N sa ta trabadja. Bu ka pode kulpa bu frakasu pa bu tinha filisidadi. N ta leba-s asi. Da bu spirienti pa Deus leba-s asi tanbe. Bon karu, bon kaza, bon kumida, bon. Da bu spirienti, da bu kaminhon, ka bu ponta dedu pa mi o kulpa pa mi. I kal é Pamodi N fla-u Deus leba-s asi, pur isu ki bensu ses boka. I kal é ki é bu bu mensajen pa kes kes jovens ki sa ta spludi ku un hit i. Jovens ki sa ta spludi ku un hit, maioria Maioria ka sta umildi. Jovens novus, kes ki sta na auji nes mumentu, munti ka sta umildi. Un kuza ki N ta fla-s pa es faze é pa es aproveita no másimu, pa es pa es mante umildadi, pa es mante umildadi mesmu, umildadi. I pa es guarda kel dinherinhu, pamodi asves si lion korda sériu é konplikadu. Si lion korda sériu é konplikadu. Si lion xatia ta fika feiu. Mas si lion ara ntende tendénsia kel novu minizada li ta fika feiu, é fudidu. Mas é kel-la ki ta fla-u, Monti umildi. Rapara bu oia kuzê ki rapazis ki sa fai susesu sa ta faze. Es sa ta fitxa ses karera. Es ta da kabu ses karera manenti. I kel memu públiku ki ta apoia-s sa ta sa ta sa ta djuda funda-s. Nton é kel memu ki ta apoia-u ki sa ta. Pamodi el sa atxa ma es sta na auge, es sta na moda, ma e poi fala un kuza mal, ma mi N ka debe bai mete pa N fla mi mi sta eradu, pamodi ses fan ta fika kontra mi pamodi ma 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 N ka debe fla mi sta eradu poi sta na moda. Sa ntende? Kel-la kuzas ki pasa es tenpu li ma es ta lumia nomi pamodi rapazinhus sta tudu sensível, emosionadus. Ntendeu? Nton. E kela e falta di humildadi, e ten ser mas humildi, foka mas, trabadja mas, e guarda kel dinherinhu, invisti mas e respeta tanbe mas mas antigu, sigi bu kaminhu, kela. Bu ta xinti respeito? N ten un grandi respetu na sosiedadi, ya. Ten un grandi respetu na sosiedadi, ten un grandi respetu entri artistas i amigus, ma munti ta finji, ta finji, ta finji, ta finji tipu, ya. Ma na maioria ten un grandi respetu pa tudu artistas. Memória, se ka pode Só imagem, é complicado. Isso foi um prazer imenso. Já. É, mensagem que ta dexa é mais união entre nós, pá. Mais união entre nós, pa nu construi nos terra, nu evolui Cabo Verde. Exatamente. Paz entre nós, saúde pa nhos tudo, beijos e abraços. Obrigado, Rádio Cidade, de sta li. Nhos fica atento, dia 9 na Vandinha. Sa ba ten adrena na un suru, bargadjada dja sta fora na merkadu, sta munti munti mas hits ta ben, munti sons ta ben, munti munti projetu es anu, nhos fika ligadu na buzons, ka nhos skese, xavi bedju ka ta fuliadu ha. Ka viu. I pa nu dispidi li mi, tu pode kantanu bu parti di bargadjada pa nu obi? Ha? Bu parti di bargadjada. E kre ku mi bebi, ok dja N persebi, Oxe chicotadas, hoje ta recebe E gosta de fusca, e gosta ser txusca Foi ela ki busca Bargadjada Watch, ai, watch, ai, watch Yeah. E assim foi mais um. E assim foi mais um podcast Pode Bem, vai Mega Força e energia que tu tens.